Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke apha ngemidfielder edlalela pha iqela ke iAsante Kotoko efunwa ke yiKaizer Chiefs. Ekuthiwa ke iKaizer Chiefs ke izijule ijacu ifuna ukumsayina umfana omdala. Igama lakhe ke lo mfana nguJiao umfana omdala, Hubert Jiao, nguHubert Jiao. Ya litsho lamagama lamadoda ke xa uzibiza ukade ufune noziluma. nguHubert Jiao umfana omdala. Njengoba ke uHubert Jiao umfana omdala ke kuthiwa ufunwa yiKaizer Chiefs, zinintsi ke iitimu ezimfunayo napha phesheya kolwandle. Kuthiwa ke zixananazile zimfuna kakhulu, ukuquka ke netimu yapha eTanzania iAzam imfuna kakhulu umfana omdala. Lo mfana kubizwa ukubana ke uHubert Jiao. Kuthiwa ke umfana omdala uqikelela into yokubana ke angahamba kulaa timu ngemali engange-6 million. Umfana omdala ke ixabiso lakhe nobungangamsha bakhe bulingana imali engange-6 million. Kuthiwa ke iKaizer Chiefs ke ngomnye wabadlali ke iKaizer Chiefs enkqonkqozayo phaa kwiqela ke leAsante Kotoko. Now khumbula ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs lesithetha ngayo inobudlelwane obuhle kakhulu nelaa qela leAsante Kotoko. Ibudlelwane beKaizer Chiefs nelaa qela buhle kakhulu, lathembisa latsho lathi ebunzimeni nasebuhleni iKaizer Chiefs ke lawuhlala liyixhasile. Kodwa ke ngokusiva ezinye iindaba zokubana i-agent yala mfana obizwa ukubana ke uHubert Jiao enguMike Makhaphu uthi yena ezi ndaba abakazifumani, and uyazi into yokubana ke le player isene-contract phaa kwiqela leAsante Kotoko, and bona abakafumani kwanto ecacileyo malunga nokubana iKaizer Chiefs ifuna lo mdlali. Akukafiki loo nto kubo ezindlebeni. Uthi ngelipheleleyo ke iplayer xa ifunwa yitimu bukumele babona bayazi. Okwangoku abakazinto okanye iqela leAsante Kotoko alikazinto edibanisa iKaizer Chiefs ke kunye nalo mdlali. Ngumlomo ke lowo ophuma kwi-agent enguMike Makhaphu. Masibeke ke lento ngale ndlela. iKaizer Chiefs uba ke abafana abadala abakwazi uhlala phantsi, ewe ngendlela esiyijonge ngayo nathi le ndodanyana ngokomlomo kaMike Makhaphu utsho naye uthi yiplayer esemgangathweni ophezulu, yimidfielder edlala kakuhle kakhulu. Umfana omdala uyayikhabela nepali, umfana omdala uyakwazi uattack, uyakwazi umakha. Umfana omdala uyinto yonke edingekayo phaa kwimidfielder okanye kwimidfield ke yamaqela ngamaqela. Nathi ke sithe xa siyiqwalasela le player sayibona ukuthi ewe iplayer noko engafika uwenza umohluko nakweyiphi na itimu. Kodwa uzothi ga ngoku iKaizer Chiefs ayikadingi ii-midfielders baphulaphula. Ndazi noba ndiyaphazama nakundilungisa. Amakhosi ngoku adinga umqeqeshi, emveni komqeqeshi afumane i-centre back noba zimbini. Emveni koko akathatha umqeqeshi aqeqeshe le timu. Ndicinga uba xa bechitha ukhanyisa mayo bangasifaka ke striker esiyi-1 esawuncedisa phaa ngaphambili, sincedise uSilva, sincedise iGadora, sincedise phaa uDuba. Ndicinga kanjalo ngokowam umqondo. Andizuyiphikisa ke xa iKaizer Chiefs ifuna le player, andizuyiphikisa ke xa beyibonile bonto yokubana le player ingaligalelo phaa kwiKaizer Chiefs. Ndifuna ke ndive ngani ke baphulaphula into yokubana nina nibona iKaizer Chiefs uba mayiqinise isikhonkwane kweyiphi na idepartment. Kune department yangemva esibiza ubana i-defense okanye zii-defenders, siye kwii-midfielders, siye kwizi-strikers. Yeyiphi na okanye sibale no-goalkeeper, yeyiphi na le ndawo nina nicinga uba iKaizer Chiefs ingaqinisa kuyo? Injalo ke baphulaphula ke akusoyam ndodwa
yethu sonke. Nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.